Ena pakai toh. Etia toh pakishe. Paka piche te enika olabo. Ena kam kuri de. Ena ami ena kam kuri de. Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Jings Picham. Aji la video tu hoishe koile toh bishi bhal aru bishi interesting ekta hobole ase. Aji moi etu Longra village khan la pani kheti te ahina ase. Etu pani kheti te tahan nijor local kher etu banai, bishi bhal para banai, tahan para bikai, ena kam kuri tahan. Aru etu la osor te Moktan Lake, moikhan la dialect para tu hoishe koile toh Moktan Sham koi. Etu kher khan banai kena banai, aru etu Moktan Lake khan ke bi kenika ase, apni khan ke dikhai dibo. Ekta etu lake toh hoishe koile toh bishi dangor natural pani ola jaga ekta ase. Aru kher khan bi kena banai, etu khan apni khan ke dikhai dibo. Toh bishi bhal hobole ase aji la video toh, bishi interesting ekta. Moikhan local nijor manu para, moi kobole mon ja toh hoishe koile toh support local ena kobole mon ja ase. Aru tahan bosti khan para etu bana toh hoishe koile toh bishi moi appreciate kuri. Kile hoishe koile toh moikhan life sustain kurina thakibo karne manu ke depend kurina nathakina nijor para ki pare aru nijor para ki pare, ki kuribole pare, ena kurina moikhan thakishe koile toh bishi bhal hobo. Aru etu kam toh continue chari kena narakhina. Moikhan local khan toh ena thake, ekta kam start kuribo, ending nohoina last te chari, ending nohoina adha te chari, ena thake. Hoilebi ena nohoina etu la kam toh enika generation etu manu khan ke depend kurina nathakina, nijor para ki kuri etu kuri kena ena life toh thakina sustain kurina thakile aru bishi bhal hobo. Aru etu stop nukurina continue kuri thakibi ena etu bi kobole mon ase. Moikhan etia jai ase, rasta te ase, punchibole ase, olop osor te ase. Baba moikhan jai ase. Baba ama khan sob ase, ahibi. Baba ama khan, moikhan Pangstun jai ase. Etu khan toh hoishe koile toh kher la farm ase. Bishi lagai na ase de. Ena lagai ase kher toh. Etu khan ase. Mokai ase aro lai pata. Moikhan etia kher la farm te birai ase. Bishi lagai na ase de. Bishi ase. Bishi healthy ase etu toh. Etu toh ghor ase. Ngau gula ba lai gachi je. Tau madung alau la. Aha. Tau lau da la. Tau lap da la. To kai nang nak lo. Nang nak kai lo da jam. Nang nak. Kokai khan bi etu ahikena ase, tahan la kher la ghor ase etu. Mas dhuri na. Mas etu paise de. Aji kheti ja. Etu paise de. Moikhan etia jai ase ephale. Etu kher mehen kura la machine etu khan age te ase. Kinika banai etu khan bi dikhai dibo. Etu ase jaga toh bhal para sai lobi. Sob manu kam kura start kura rukhi ase. Etu tai aunty toh hoishe koile toh, etu kher bana, etu khan la malik ase. Tai la husband aha nai aji toh, bichi te ahibole ase. Toh tai para etu kher toh kina banai, nijor la dialect para explain kuri dibo. Ngai nyan ko ayan la yingai, kaba kan Longra ba yingai, kaba ko Moktan sek ko ne hailak. Pipar mar lida keda, kaba je ko sulanga samne laini mauda, kaba mawam haine, December, January, February han wapta, kaba waban. Tokai thung da, thung an tokai kaka mai la yai di da, yai di an ladan bo da, adai au shang a jin da, adai gani na jin da, toko jinan, ko di hai yak da, i ja nam sang o bang lu hai yak da, ko ba pigeng kam si gai pigeng gani na je ko 100 pound khai le da, ko yin gai. Yate joi jolai na pakai. Kam start kurishe le dikhai dibo. Yate joi jolabole prepare kuri ase etu. Kam kuribole start kuri ase. Bishi ase de. Ena ase. Kerala farm kuri ase etu. Kowa lo. Kam bo makan kowa lo ano. Wap puro je gunu. Lan wap to ma. Man gatia ro kina gatia ase. Etu sabole jai ase. Kowa lo anyu. Kane wap puro to chekla lo li ke lai. Kane lai wap to ma to. Pelam to lo. Oh. Ama khan etu kam kuribole, etu katibole ahi kena ase. Tahan para bishi mehnat kurina, kati na, etu jama kuribole di ase. Kata toh kati loise. Etia toh collect kuri ase tahan. Mago mai nong dunu gane. Aji video banabole moi ke partner company dise. Tai para. Moi je nai kena ase. Etu khan sabole. Sob manu etia toh kata khotom hoina collect kuri ase. Ama khan ase. Hoile bi bishi mehnat kurina kam kuri ase de. Mago mai nong dunu. Hau jama lai. Mago hau jama nong dulai. Maya kai, mao maya kai. Kher khan tu ena bukhi na ni de. Oh, tong shung ba lo. Oh, he, he. Ngena, ngena, ngena blau je. Oh. He. Na jama kuri to. Kani bi sai abo. Kani bi. Oh. Bali bi. Sob manu bukhi bukhi na ani ase. Kher toh ena bukhi na ani de. Bukhi na ani ase. Sungba lo. Tangkeng gaji, sabuga. Nyangbuga lo, si sabuga sungba la. Nyangbuga. Nyangbuga lo. Maya kai, maya kai. Aji sungba lo. Aru bishi ani ase. Kher khan toh. Na dur para bukhi bukhi na ani ase. Oh, to lo. Kher toh ani ase. Ena ani, ena ani, ena jama kuri toh. Ena jama kuri toh. Aro etu bana la malik nishina dikhi ase de. Start kuri jabo de, ekbar sai jabo. Bishi hoishe tai. Yate ase. Right. Group alag alag ase. Group bishi ase toh. Etu ekta group la. Ephale ekta group. Aro etu bi ekta group la ase. Aro etu bi ekta group la ase. Ekta la ase. Aro bi ase de. Etu bi ekta group la ase. Group bishi ase. Etia seven, eight nishina ase group. Etu kokai ekta ase. Etu yate kam kura manu. Toh tai para etu kher toh kina olai na pakai olop explain kuri dibo na. Apni morom para olop explain kuri dibo. Acha, ami laga naam Chongba ase. Aro etu bosti tu thake, etu bosti laga ase. Longra bosti ase etu. Etu yate Longra bosti tu hoile duita ase. Longsing aro Longra koi na duita bosti ase. Aro yate January para loi kena March tak etu ghor bana tu kam kuri thake. Etu summer time te ki ki ghas khan philai, lamba holi di, aro aji kali ena kati na, sabi farm ba enika ani, aro phujor te hi etu mehen kuribo. Etu mehen kura toh hoile tate mehen kure, machine yate ase. Yate mehen kuribo, mehen kura toh ek tina pani ulaise koile malik logo rupees 20 dibo. Ek tina pani. Acha. Na paka pani na. Etu aro taxi te thalibo. Taxi te hoile 18 tina nishina jabo taxi te, ek taxi te. Aro etu paka bole 4 ghanta, 5 ghanta loi. Etu bana khatam hobole. Etu pra pujo bharli hi moikhan etu kam kure. Kile mane Sunday kurise koile rat bhor kam kuri bole mon nai, etu karne pujo te kure. Aro etu bana toh hoile 1 kg te yate 100 pra die. Acha. Aro manu khan ephale aman etu boundary toh hoile Mongdi, aro Salulamang, aro Yangamdi, sob te boundary ase, etu machi te ase. Aro sob manu boundary te thaka manu khan sob ahe aro loi jai na, tai khan nijor hi loi jai, aman bika bole loi najai, hoile bi tai khan nijor ahi kena na loi jai. Etu hotai sal kuri na, na ketiaba kuri? Hotai sal. Hotai sal na? Hotai sal, etu January 15 to March tak toh kure. Hotai sal. Aro etu ena bana Longra te, Longra Longsing te tinta jaga ase. Yate ekta ase, aro olop jai na upor te ekta ase, aro tate jai na ekta ase. Tinta jaga ase. Aro duita toh khatam hoise, aro etia yate kam kuri ase. Ekta kheti te na, ekta kheti te ek sal te kiman nishina kamai? Etu jaga hisab te ase. Jaga dangor khan toh hoile etu ekjun laga farm ase. Yate usor te thaka toh ekdam dangor ase. Tai toh hoile 1 lakh nishina toh kamai. Ek sal te? Hoi, ek sal. Acha. Etu sal pura nabanai. January to March tak hi banai. Aro etu lamba hua piche te ghas toh. Ekbar mehen kuri tu na, etu machine la malik ke kiman di? Etu mehen kura toh ek tina pani ulaise koile malik logo 20 rupees. 20 rupees. Hoi. Etu taxi hi na pure. Taxi toh sob na puri kena ase. Ekta taxi te 18 tina, nohoile 19 tina kunba thakibo, kunba toh 15 tina thakibo. Ekta taxi bhorta hoise koile, etu 20 tina, nohoile 18 tina ase. Etu hisab te poisa hi loi. Bishi bhal, bishi bhal. Etu ase, kher khan toh ena jama kuri ase. Aro etu toh machine ase. Etia etu mehen kuribole start kuribo de. Olop rice mill, rice mill la type bi ase. Ena ase machine. Etia kam kuribole start hoi ase yate. Etu machine aro ghor ase. Aro sob manu moikhan sabole ahi kena ase. Sob manu sabole ahi kena ase. Yate mehen kuri ase, aro etu toh hoishe koile toh, etu pipe ase. Yate mehen kuri na pipe ase. hoishe koile toh. Yeah. Bhal para filter kuri dile. Etu pani toh filter kurina ani ase. Kher toh. Yate na hali dibo. Yate na hali kena etia jui cholabo. Jui cholai na yate pakabo. Etu etia pakabole ase. Yate jui cholai dibo no. Jui cholai dina pakabole ase. Etia kher toh mahin kura khotom hoina pakai ase. Kiman hours pakabo etu? Ghonta la dong lama ko? Ghonta 5 abu tung ba. Ghonta 5? Yan tung along ghonta 3 abu. Hande, kg la dong du long la. Kg. Mai ba, ai mai ba mai bin tak kita ba. Mai bini je 50 to ko long da. 50. Mai ba je to kai 30 abu to kai long. Chi thung bon long si. Ha, chak chi thung bon. Acha, acha. Kodai ghonta lai ngau hai ong hai hang din bolop lo. Check kuda lo. Ai ka ying lam de je check ta. Etu etia pakka ase. Jui bhal para cholai na etu. Etu pakka toh 4-5 hours pakka bole ase. Etu pakkai na aro yate kg toh 40-50 na. Ek bar pakka te kg toh 40-50 na olai. Koji mak up talo. Oh, etu ena philai dia toh etu toh letera philai dia ase. Etu khan toh mahin kurina, mahin kura piche te etu sob philai dia la ase. Sabi. Pani la upor te birai ase, philai ase. Pani bishi dangor ase aro etu Teku River ase. Etu summer time te pani para sob loi jabo. Letera khan tu na. Na ase. Etu ase Mokwe tu Moktan Lake. Fishery pond dangor ekta ase. Moikhan la nijor dialect para toh Moksham ena koi. Etu rasta ase. Moikhan jai kena punchi ase. Etu moikhan la dialect para toh etu ke Moksham ena koi de. Etu fishery pond toh hoishe koile toh bishi dangor ase. Natural. Etu ase de. Mas bishi ase de. Mas bishi ase aro bishi dangor ase. Etia winter howa para pani olop suki jaise. Nohoile toh summer time te toh etu bishi dangor hoi jai aro bishi dangor ase etu. Ena ase. Olop age phale jai kena dikhabo aro. Etu signboard toh hoishe koile toh etu Moktan Lake yate ase. Bhal para sabi. Yate Moksham, Moktan Lake te ase etu ghor toh. Rest kura la jaka ase. Bishi bhal para banai dise de. Oh, sob manu ahina ase na. Kai bunyan do yau da. Bijai. Bijai. Nyambong Bijai. Nyambong Bijai. School au da lo. Oh, class la singa. 3. 3 ya lo. Maya no. Etu ase de Moktan Lake to na. Apni khan bacha time te moikhan para etu sapha kuri kena rakha aro bacha time te ekbar toh loi jai na dikhai dibo ena bhabi na thaka na aji dikhai dia ase enika ase. Etu ke Moktan Lake koi. Moikhan la dialect para toh Moktan Sham ena kobo etu ke no. Dikhi na bola, bhal para sai na rakhibi na. Niche para opor, opor para niche tak na. Bhal para ena sabo lage. Dangor ase na? Bishi dangor ase. Pakai ase de. Process kuri ase. Kher toh ena pakai toh. Bishi bhal hobole ase. Ena pakai ase. Ghor toh ena ase. Oho. Kanai ko ai kam da. Tam dong da se. Ko ai la dong da. Au la kip la. Moane bacha time te na banai thakishe lo. Nge china ko video ko dekhi no, noksa ko dekhi no. Abi bi phone na dekhi no. Maya, maya. Pura boil kuri ase. Ena pakai toh. Paki bole time punchi se etia. Etia ena ola toh hoile chocolate nishina thake de, ekdam bhal. Chocolate nishina? Hoi, chocolate nishina. Hoi. Hoile thanda hoi nai khabo lage. Chilibo de etia toh na. Etia toh paki bole ase na. Etu hoa piche te aro thanda kuri dibo toh na. Thanda kura piche te aro etia toh packing kuribo na. Bishi bhal ase. Etia toh almost paki bole ase. Etu style bi bishi bhal ase de. Etia paki shele toh aro tani kena yate parai dibo. Yate thanda kuri dibo. Etia toh pakishe. Paka piche te enika olabo. Na kam kuri de. Etia toh pakishe, etu para olai ase. Etu ena olai na, etia toh thanda kuri dibo. Idea bishi bhal ase. Age te toh joi ase toh. Etu para joi nathaka jaga te olai ase. Thanda kuri dibo na etia toh na. Etia toh hoishe. Thanda kuri piche te packing kuribo. Last of na. Acha. Etu piche te packing kuribo na. Oh, thanda nokura tak hili thakibo lage na? Etu para kiba kuribo lage. Oh, acha, acha. Bishi bhal. khan gari la chao. Bhabi ase, sob manu enjoy kurise etu video. Napahori na like, share aro subscribe kuri dibi.